Fundadór no Komandante FALINTIL Rogério Tiago de Fátima Lobato hateten, tempu ona líder sira hamutuk halo rekonsiliasaun hodi luta ba povu nia moris di'ak. Fundadór no Komandante FALINTIL Rogério Tiago de Fátima Lobato hato'o kestaun ne'e ba jornalista iha Matebian hateten, selebra ona tinan 51 ezisténsia FALINTIL iha Timor-Leste, husu ema hotu kaer metin nafatin espíritu luta atu hadi'a rai ida-ne'e, defende rai ne'e ho espíritu atu dedika an tomak ba rai ne'e, no tau aas interese povu duké interese pesoál. Iha biban ne'e fundadór FALINTIL hateten, nia sente haksolok bainhira rona diskursu husi Xefe Estadu Maiór Jenerál FALINTIL Forsa Defeza Timor-Leste, F-FDTL, Tenente Jenerál Domingos Raul Falur Rate Laek, ne'ebé ho diskursu kapás fanun líder sira hamutuk hodi lori rai ne'e ba oin. Nia hateten tempu ona loke laran ba malu ho fuan ne'ebé nakonu ho pás, unidade nasionál, nune'e bele hamutuk lori rai ne'e ba oin. Nune'e mós Xefe Estadu Maiór Jenerál FALINTIL Forsa Defeza Timor-Leste, F-FDTL, Tenente Jenerál Domingos Raul Falur Rate Laek hateten, husu sidadaun hotu-hotu hadomi Timor-Leste no preokupa nasaun nia imajen iha relasaun ho soberania nasionál, no apelu ba ema hotu-hotu kontribui ba koñesimentu, informasaun no esforsu tomak ne'ebé nesesáriu hodi kombate laloran foun atividade ilegál sira iha Timor-Leste. Emerenciana Pinto, STL News.